الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Pou nou koumans nou leson azordi, premie kiksoz, touzour enn rapel, touzour rapel, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Sourah Dhariyat, "وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين", e fer rapel aux gens, parski larapel, li profit enn dimoun ki ena iman. Enn dimoun li kapav bliye, enn dimoun li kapav tom dan pese, enn dimoun li kapav ena bann sertin mankman, me selman, kan nou fer rapel, enn dimoun li retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, kouma yer mo finn explike dan Masjid Quran House, kan nou dir enn dimoun li fer tawba, oubien nou fer li rapel, oubien nou dir ki, par exanp, kan Allah dir, "يا أيها الناس إن وعد الله حق", dan Sourah 35, verse 4, "فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور". Par exanp, kan Allah dir, "يا أيها الناس", oh les gens, "فلا تغرنكم الحياة الدنيا", napa les lavi dan dounia devie zot. Si nou dir devie, savedir ena enn direksion, apre nou devie, oubien pena direksion, apre nou koz deviasion? Fer koumadir enn dimoun li sorti so lakaz, li pa kone kot li pe ale, apre nou dir li, "Be to'nn devie." Me li pa pe kone mem kot li pe ale, li'nn tir loto, li pa kone ki direksion li ena pou pran, li pa pe kone si li pou al dan lenor, li pou al dan Terre Rouge, li pou al Port Louis, li pou al lor semin Verdun, li pa kone dimoun la kot li pe ale. Eski nou pou kapav dir sa dimoun la, "Be retourn lor to semin, to'nn perdi semin, ouswa to'nn devie depi lor to semin"? Non. Savedir, le premie pwin, se enn insan, li bizin konn so rezon, so lexistans dan dounia. Kifer Allah inn met li dan dounia. Bon, an se moman, vi ki'nn fini ariv 3 mwa, dan premie mwa, dan sak khoutba ki Allah ti pe donn mwa lokazion kot mo ale, mo refer bann frer, bann ser, mazinn lobzektif ki Allah inn kre nou. Enn fwa ki lobzektif e la, lerla ki nou kone si pa nou'nn devie oubien nou pa'nn devie. Si nou dir enn dimoun fer tawba, fer tawba de kwa? Retourn ver kwa? Fodre ki enn dimoun, li'nn konpran bien kifer Allah finn kre li. "وما خلقت الجن والإنس إلا", illa, bann frer, bann ser, Allah pa finn kre nou pou enn lot rezon, li finn kre nou pou enn sel rezon. Zis pou etablir so ibadat. Answit, li'nn met sa dounia la dan nou dispozision. "وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وسخر لكم الليل والنهار وسخر لكم الأنهار وسخر لكم البحر لتبلغ فيه." Tou sa bann ayat Koran la, Allah pe dir ki li'nn met dan dispozision insan, tou sa kreasion la, ki pou fer avek sa, afin ki li servi sa pou li realiz rezon ki Allah inn met li lor later. Eski zot pa panse ki dan lakaz, bizin poz enn ti kestion kan dan lakaz, dimann nou ti zanfan, "Kifer Allah inn kre twa, Betty?" Gete ki li reponn. Nou zenes inn ariv 20 an, 25 an, pe rod tifi pou marye, lot ena 18 an, lot pe fer HSC, lot pe fer Form 5, lot pe fer Form 3, lot pe fer karate, lot pe fer inzenier. Tousala dan nou lakaz, eski nou pa bizin dimann nou fami, nou poz kestion antan ki responsab de lafami, kifer Allah inn kre nou? Kifer nou lor later? Parski kan sa zanfan la, li konpran sa realite kifer Allah inn met li lor later, a se moman, ou lansegnman ki ou pou fer li gagne sa zanfan la, sa imam ki li pou explik so musalli, sa khatib ki li pou explik so bann dimoun dan Jum'a, selwi ki pou fer waiz, selwi ki pou fer da'wa, li kapav ena enn direksion kot li pe amenn sa bann dimoun la, setadir nou pe amenn bann dimoun par nou explikasion, par Koran, par Sunna, ver kwa? Ver sa lobzektif ki Allah inn kre nou la. Me si nou pa konn nou lobzektif, enn dimoun li panse kan li gagn lokazion, li vini, li fer namaz Esha dan vandredi, par exanp, ouswa dan zedi, ouswa dan Maghrib dan vandredi. Parski mwa, mo fer bann kalkil, mo reflesi, nou reflesi, kifer masjid vandredi nou ena set saf, me samdi nou pena set saf, zedi nou pena set saf, Esha nou ena set saf, dan vandredi, Fajar nou ena trwa saf edmi. Bizin ena bann explikasion, nou bizin rod bann explikasion pou nou kapav tret sa sitiasion la. E kan nou pou tret sa, kan nou fini, kan Malakul Mawt inn fini paret devan nou? Mo poz zot enn kestion, kan? Fer koumadir zot le imam, imam tro fatig nou. Enn lexanp, mo pe dir enn lexanp. Mo kone personn pa pe dir sa. Par lord Allah, mo kone personn pa pe dir sa. Mo pe dir, mo kone personn pa pe dir, parski mo pa tande. Mo dir imam la, gramatin tanto, bann zenes la dir gramatin tanto fatig nou. Par exanp. Mo pe dir par exanp, hein. Ale, rayt, nou pa pou dir nanye. Ankor, Malakul Mawt inn vinn trape, inn pran rouh, li ale. Lerla nou vini, nou plore, lerla nou dir, fer dwa pou mo garson, fer dwa pou mo tifi, fer dwa pou mo belfi, fer dwa pou mo zanfan, fer dwa pou mo papa, fer dwa pou mo mama. Ou sa, avan ariv sa zour la, ki nou bizin averti lezan, anmemtan nou donn bon nouvel. Dan Maghrib, nou pe donn bon nouvel, nou ariv 28 hadis, gagn jannat. Mo poz enn kestion, nou bann mousalli, komie dimoun inn fer komie aksion dan sa bann aksion ki nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn so oummat, 28 hadis inn fini site ziska ler, kot gagn jannat, oubien jannat vinn obligatwar lor nou? Hein? Jannat vinn obligatwar lor nou? Me pa sa mem kiksoz ki nou pe lir dan Koran konsernan bann sahaba, radiyallahu anhum wa radu anh, Allah inn satisfe avek zot, Allah inn donn zot jannat, bann sahaba radiyallahu anhum ajmain. Kone ki nou Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, zour qiyama, nou oummat Muhammad, nou pa pou kapav dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, wi, bann sahaba ti vinn ansam ar twa, zot grandi ansam ar twa, zot aprann ar twa, zot swiv, zot lager ar twa, zot fer jihad avek twa, zot fer dawa avek twa, be zot gagn sa sans la, me nou, nou pa'nn gagn. Rasoul sallam dir, ki kantite lokazion mo finn ansegn sa oummat la? Ki kantite lokazion? Me selman oummat la, li pa interese rant dan jannat. Seki mo pe dir, li pa interese la, pa mwa ki dir sa. Zot kone hadis la. Mo sir zot tou kone. Ki hadis sa? Oummat pa interese rant dan jannat. Ki hadis? An kreol mem, an kreol mem. Dir mwa hadis sa. Hadis refize. Zot tou, savedir, mo dir, sa bay ki devan la, li pa enn dimoun fou sa. Parfwa, bann dimoun kan pe ekoute ou sa la, bann dir, sa bay la, ki li gagn, ki li gagn? Kan nou, mousalman, nou lir ayat Koran oubien hadis, nou trouv ki bann sahaba, ashara mubashara bil jannah. Inn fer leson isi dan masjid. 10 ki'nn gagn basharat jannat. Me pa zis 10 ki'nn gagn basharat jannat. Sahaba, zot tou inn gagn basharat jannat, radiyallahu anhum ajma'in. Zot tou Allah inn satisfe avek zot, radiyallahu anhum. Hum, se tou sahaba, mem ki kantite mankman ki si ti kapav inn arive dan so lavi, Allah subhanahu, laqad taba Allahu, Allah dir dan sourat Tawba, laqad taba Allah, Allah inn fer, inn aksepte zot tawba, inn pardonn zot, e Allah inn satisfe avek zot. Kisannla? Kisannla? Zot kone nou ki nou pou dir bann Morisien, nou dir Allah, to kone nou ti ne dan Moris, nou, ti enn pei miltirasial, ti enn pei pa ti ena sharia, ti enn pei minoriter, o Allah. E bann sahaba, zot inn grandi avek to Rasoul, zot inn trouv to Rasoul. Pa vre? Sa samem nou pou dir. Lerla Rasoul sallam dir, be eskiz mwa, bann oummat ki res dan Moris, ousa res dan Madagaskar, ousa bann pei minoriter dan Lafrans, dan Langleter, dan Lamerik, dan Kanada, dan tou sa bann pei minoriter la, lerla Rasoul dir, be mo pa'nn resi fer mo travay kouma bizin, be pardonn mwa. Sa koumsa sa pou deroule? Non, bann frer. Non, bann ser, pa koumsa ki sa pou deroule. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou dir, li pou dir, mo finn ansegn zot maint aksion, plizier aksion, plizier parol, plizier krwayans ki kan zot pou fer, ena ladan zot pou gagn jannat, e ena ladan jannat pou vinn obligatwar lor zot. Hein? Lerla ki nou fer? Lerla ki nou fer? Ou kone ki nou pou dir? Koumsa mo'nn lir sa. Ki nou pou dir? Hein? ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. Kan bann dimoun, insan zeneral oubien bann kafir, kan zot pou prezant devan Jahannam, ousa bann ki pou rant dan Jahannam, pou prezant devan Jahannam, ki zot pou dir? Ki zot pou dir la, de trwa plas ena dan Koran sa. Inshallah, enn zour nou kapav fer enn jouma, nou explik sa de trwa plas kot inn dir dan Koran, ki nou pou dir o moman Jahannam prezant devan nou. Ki zot dir dan Koran? Sa osi inn fini dir. E ki nou pou dir, inn dir. E ki nou pou gagn repons, inn dir. E ki pou ariv nou apre repons osi, inn dir. Mo redir sa fraz la. Inn dir, mo koumans depi kot, inn dir kouma nou rouh pou sorti. E inn dir kan nou rouh pe sorti, ki nou pou dir. E inn dir kan nou pou dir, ki repons nou pou gagne. Inn dir kot pou amenn nou rouh. Inn dir ki kestion pou gagne apre retour nou rouh dan kabar. Inn dir kan nou fini reponn nou kestion, ki pou ariv seki pase, ki pou ariv seki fel. Inn dir zour Hashar, kouma nou pou leve zour Qiyama. Inn dir zour Hashar, kouma nou pou traverse. Inn dir apre Hashar, kouma nou pou rant dan Jannat. Inn dir kouma nou pou rant dan Jannat. Inn dir kisannla pou rant dan Jannat premie. Inn dir kisannla pou rant dan Jannat dernie. Inn dir diferan daraja ki ena dan Jannat. Answit, inn dir kisannla ki pou rant dan Jahannam. Dan komie daraja ena dan Jahannam. Kouma nou pou rant dan Jahannam. Par figir, par fron, par rise, par frete. Tousala inn mansione dan Koran. Hein? Ki nou pou dir la? Nou pou dir, "Ya laytani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima." Oubien nou pou dir, "Ya laytana nuraddu", seki nou lir dan Sourah An'am, "Ya laytana", maler lor nou, "nuraddu", ki Allah retourn nou, "wa la nukadhiba bi ayati rabbina", nou pa pou demanti bann parol Allah subhanahu wa ta'ala, "wa nakuna minal mu'minin", nou pou vinn parmi bann mu'min aster. Aster nou pa pou perdi letan, aster kan pou ena leson nou pou asize, aster kan pou ena tahajjud nou pou fer, aster kan pou ena zakat nou pou done, aster nou pou kouver, aster nou pa pou fer namima, aster nou pa pou fer ghibat, aster nou pou fer sadqa, aster nou pou fer jihad, aster nou pou fer tou, nou pou fer aster la. Rabbi irji'oun, Allah pe dir, zot pou dir, Rabbi irji'oun, dan Sourah Mu'minoun. O Allah, retourn nou. Zot kone ki Allah reponn dan sa ayat Koran, mo'nn lir li de fwa la, ki fer? Kone ki Allah reponn? Allah dir, "Bal bada lahum ma kanu yukhfuna min qabl." Tou seki ti pe kasiet avan inn paret aster, inn vinn vizib. "Walaw ruddu la'adu lima nuhu an." Allah dir, "Si mo retourn zot dan dounia, zot pou refer parey ankor. Wa innahum lakadibun." Hein? Allah ki dir? Dapre zot, Allah pa kone ki si li retourn nou, nou pou fer bon oubien move? Allah subhanahu wa ta'ala, kan li kone enn dimoun ki kantite pese li dan pese, selman sa dimoun la, li pe fer so zefor pou li fer tawba, Allah pou donn li sa lokazion pou li fer tawba avan li mor la. Me kan li mor, savedir sa dimoun la, mem mo les li dan dounia, alfa sana. Sourah Baqara ki dir, "Alfa sanatin wa ma huwa bimuzahzihihi minal azab." Non, li pa pou kapav epargn li avek lanfer, mem mo gard li 1000 bann ane osi. Li, li pe dir, "Retourn mwa dan dounia. Kan mo retourn dan dounia, aster mo pou fer bon, aster mo pou fer a'malu saliha fima tarak, bann bon aksion ki mo'nn kite, aster mo pou fer li, o Allah." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "To enn manter." Hein? Kouma nou rann kont? Alor, ki zot prefer? Aster la, la, nou bouz nou bann frer, bann ser, anmemtan nou osi nou bouz noumem e nou lafami, nou tou, pou nou retourn ver Rabbul Alamin, pou nou fer, nou viv dan lobeisans Allah, viv lobeisans Allah dan masjid ek andeor masjid. Viv lobeisans Allah dan masjid ek andeor masjid. Res lwin avek dezobeisans Allah dan masjid ek andeor masjid. Ousa nou bizin atann kan nou fini mor, ki zot dir? Lerla lor Facebook, imam la responsab, maulana responsab, dai responsab, moutawalli responsab, kouma mo fek dir dan namaz Maghrib. Tou dimoun vinn responsab aster. Enn sel kou, tou dimoun vinn responsab. Li, li pa responsab. Dan sa leson ki nou pe fer Mousa alayhis salam la, ena telman, telman leson ladan, telman leson. Bann frer ek bann ser, parfwa, mem kan pe prepar leson mem, ou gagn traka, me ki kantite benefis ki Allah inn mete dan sa Koran la. Si enn dimoun li trap sa Koran la, li lir, ki kantite benefis. Parfwa mo reflesi, mo trouv enn dimoun vini, li pe explik enn explikasion, li pe lage ek bann dimoun, li pe explike, li pe koz enn dimoun lor mimbar ousa dan leson. Kan zot pe kit parol Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, dan explikasion la, 58 minit, mo fek ekout enn explikasion, 58 minit palab, enn ayat Koran ek hadis pa site. Enn ayat Koran ek hadis pa site. Enn pa site. 58 minit. Me Koran hudan linnas. Tou problem ki nou ena, Allah inn met sa dan Koran, pou so solision dan Koran, so analiz dan Koran, so solision osi dan Koran. Me li demann ki nou trap sa Koran la, nou adopte sa Koran la kom enn gid, ki Allah inn anvway li kom enn gid. La, Ramadan pe vini dan apepre 45 zour, 47 zour, Ramadan pe vini. Kan zour trouv lalinn, aster nou pou retourn ver masjid, ousa enn dimoun, aster la nou bizin koumans fer esofman. Li bizin koumans trap so Koran. Li bizin koumans lir so Koran. Li bizin fer enn zefor, li leve dan lanwit. Li koumans fer mem de rakat avan fajar. Me faraz mem li pa pe vini. Aster, explik mwa enn dimoun kan li vini dan Ramadan, kan azan inn done, premie iftar, lerla ki li vini. Ekout bien la. Li pa vinn premie tarawi, li premie tarawi dan saf ena zis sink, kat saf. Premie roza ki pou gagn wit saf, 10 saf. Ekout bien. Ziska dimoun la li bakhil, apel sa bakhil ala nafsi, li avar kont swamem, ki li, ziska sa osi li pa pe kapav ki, kouma dir, omwin premie tarawi la mo vini. Non, dime kan mo gard roza, lerla mo pou vinn so premie tarawi pou nou inn ariv deziem. Me si to mor, lerla ki nou fer aster, ale vini aster, nou donn enn pwi delo, nou fer sadaka, nou al fer sadaka jariya aster, nou al fer katam aster, nou al lir Koran aster, nou al donn Koran, isal sawab aster. Me si Lislam inn ansegn nou sa kalite lansegnman la, ansegn dimoun lapares, linsousians, ghaflat, linkonsians, answit kan to fini mor, nou, nou pou travay pou twa depi dan dounia. Sa se Lislam. Mo montre zot enn hadith. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث." أو كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. Kan enn dimoun li mor, tou so aksion koupe exsepte trwa kiksoz. Ladan, enn ladan, li dir, "ولد صالح يدعو له." Enn garson ki pie ki fer dwa pou li. Enn zanfan ki pie ki fer dwa. Li pa dir enn zanfan fer dwa pou li. Ki zot panse sa hadith la? Kifer sa hadith la koumsa? Kifer ولد صالح? Enn garson ki pie, savedir enn zanfan, garson ou tifi, ki pie, ki fer dwa pou so mama, papa. Kifer met sa pie la? Ti kapav dir met enn zanfan, non, pa so zanfan mem sa. Tou pa so zanfan mem, si ena, mwa, mo ena wit zanfan, toule wit pa zanfan mem, hadith la pa dir so zanfan, li dir so zanfan pie, kifer? Hein? Ki zot panse, bann frer? Les nou les sa ouver enn 5 minit la, ale dir mwa zot mem. Ki zot panse? Hein? Ki zafer kontiniel? Non, pa akoz sa. Akoz tarbiya. Lislam pa montre nou lapares. Li anvi ki, kan ou konpran sa hadith la, ou anvi kontigne gagn benefis apre lamor, alor donn tarbiya ou zanfan. Donn tarbiya dan ou lakaz. Form ou zanfan, parski kan mo mor dime, mo kone ki mo'nn kit deryer mwa bann zanfan pie. Kan mo'nn kit sa bann zanfan pie la, par lord Allah, par lord Allah, par lord Allah, sa bann zanfan la. E ziska mem ena hadith ki kan zanfan la pe fer bon aksion, mama la ek papa la so daraja pe monte par limem, san demann dwa nanye sa la. De hadith ena. Ena enn hadith, kan sa zanfan la, parski li shajara, li enn frwi de sa papa la, de sa pie de sa papa la. Li enn nasal, li enn zenerasion ki sorti avek sa papa la. Vi ki sa papa la inn donn zot tarbiya ki bizin, kan sa papa la mor, kan sa zanfan, garson oubien fi, li pe fer so bon aksion, li pe viv so din, zis par li, so viv, lobeisans ki li viv, Allah subhanahu wa ta'ala, li elev daraja sa mama, sa papa la. E an deziem pozision, kan li demann dwa pou so mama, so papa, vi ki li enn garson pie, sa garson la, li demann dwa pou so mama, so papa, Allah subhanahu wa ta'ala fer kontigne sa dimoun mor la benefisie avek dwa de so zanfan ki pie. Pa tou so zanfan. Lislam pa montre nou lapares. Dayer, Rasoul inn dir nou dir, "اللهم إني أعوذ بك, hein, من العجز والكسل." Sers proteksion avek linkapabilite e sers proteksion avek ki zafer? من الكسل, avek lapares. Lislam pena lapares ditou. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan bann dernie zour, li ena pou kit dunya pou ale. Al-Abbas radiyallahu anhu avek Ali radiyallahu anhu, zot trap Rasoul sallallahu alayhi wa sallam anba so de lebra. So lipie pe trene lor sa disab la pou li vinn fer swalat dan masjid. Esey fer tasawwur sa kiksoz la. E Abu Bakr radiyallahu anhu pe fer imamat laba, dan masjid Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parski linportans swalat. Alor, bann frer, bann ser, tan ki nou ankor dan dunya, nou bizin travay, e nou travay dir, koumsa, inshallah, Rabbul Alamin, li met so raham, nou ena mankman, nou tou ena mankman, kouma mo pe dir tou sa koze la, mo pa pe bliye ki nou ena mankman, seki pe koze ena mankman, seki pe ekoute ena mankman, me selman, sa fodre pa li vinn enn exkiz pou nou elwagn nou avek majalis al-ilm, kot ena konesans pe explik Koran avek Sunna, e fodre pa sa elwagn nou avek masjid, nou tou ena mankman. Yer mo dir bann la dan Koran House, bien souvan mo trouv bann frer, bann ser, kan mo ti pe vinn konze sak 6 mwa, parfwa mo al leskalie, mo trouv enn dimoun vinn laba. Landime mo al flak, mo trouv li vinn flak. Apre enn sel kou, mo trouv li fonn. Kapav ena boukou rezon. Selman mo pe per ki tansion enn rezon, sa enn rezon ki mo pou dir la, ena lezot rezon ki mo pa kone, e mo kone ena rezon, me parfwa mo reflesi, me tansion sa dimoun la kan li pe ekoute, li pe trouve li pa pe kapav met an pratik, li dir, "E vomie mo pa ekoute," kouma mo'nn dir dan Maghrib. Shaytan so travay sa. Parski enn dimoun, mem ki kantite pese ki li fer, kan li vinn ver Allah subhanahu wa ta'ala avek enn tawba nasuha sadiqa, avek enn tawba ki sinser e vre, Allah subhanahu wa ta'ala pou vinn ver li avek mem kantite pardon de sa kantite pese ki ena la. Mem li pran ziska later, ziska lor lesiel pese, Rabbul Alamin pou pardonn li. Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn montre lexanp de shaytan dan Koran. Li'nn demann dua, apre ki li revolte kont lord Allah, Allah inn aksepte so dua. Pou zame kikenn parmi insan, li perdi lespwar lor Allah, li al diriz li ver lekreatir. Non, mem ki kantite pese ki nou'nn fer, mem sa dimoun ki'nn touy 99 dimoun, answit li'nn touy enn 100, Allah inn pardonn li. Mem selwi ki'nn dir Allah ena garson, Allah dir, "أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه," dan soura 5, "والله غفور رحيم." Allah pou pardonn sa bann dimoun ki pe dir Allah ena garson, kan zot fer tawba. Allah inn dir konsernan Ashabul Ukhdud, bann ki'nn bril, sa lerwa ki'nn bril, sa bann dimoun ki ti ena dan lekip de sa lerwa, dan Ashabul Ukhdud, ki zot inn bril sa bann mouminin la vivan. Allah dir, "Thumma lam yatubu, falahum adhabu jahannam." Kan zot pa finn fer tawba, Allah inn donn zot pinision de Jahannam. Mem apre sa aksion atros la osi, zot ti pou fer tawba, Allah pou aksepte zot tawba. Alor, napa dezespere ki, kan mo pe ekoute, mo pe trouv explikasion la bon, selman mo pa pe kapav met an pratik, les mo kit, mo kas lalinn mo ale. Kouma ou kas lalinn ou ale, Shaitan les so pavion, mo'nn gagn sa match la. Non, okontrer, fer dua, res dan bon majlis, res dan bon kamarad, res dan bon plas, Allah subhanahu wa ta'ala, kouma li trouv sa leker la inn pare pou gagn gidans, e pe rod gidans, li donn gidans. "Fastahduni ahdikum." Allah inn dir sa, Allah pe dir, "Fastahduni, demann mwa gidans, ahdikum, mo gid zot." Kifer dimoun la pa pe ankor gagn gidans? Kifer nou pa pe ankor gagn gidans? Parski nou leker, eski vreman nou pare, li pe rod gidans? Kouma sa leker la pare, nou trouv tawfik Allah desann, Allah so gidans desann lor sa dimoun la. Lerla mem ki li mars sa minus la, zot kone lalinn minus, mo ti dir semenn pase, li mars mwins 100, li vinn lor 10. Enn lot, li grandi dan enn lakaz lobeisans, li koumans a 0, li ariv 15. Sa inn mars pli boukou ver Allah subhanahu wa ta'ala. Seki inn sorti mwins 100 la. Lerla mem ki ou trouv bann dimoun fer tawba, zot depas boukou dimoun ki depi bann ane pe fer ibadat dan lobeisans Allah. Parski enn fwa ki li fer sa tawba sadiqa, li fer enn bon tawba, Rabbul Alamin dir dan Soura Furqan, "Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat." Kan dimoun la fer tawba, li amenn iman, e li fer bann bon aksion, swivi de sa tawba la, Allah sanz tou so bann move aksion an bon aksion. Allah ki fer? Sanz tou so move aksion an bon aksion. Alor, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua. Mousa alayhi salam, nou ti ariv ki Allah pe adres avek Mousa, li pe koz avek Mousa alayhi salam, li fini donn li lord, Allah subhanahu wa ta'ala inn prezant limem devan Mousa alayhi salam, enn Rab ki hay, kouma mo dir dan Jumma. Mo pou redir zot sa, bann frer. Kone nou Rab li vivan. Toultan li ti vivan, e toultan li pou vivan. Nou Rab la yamout, lamor pa tous li. Nou Rab, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nou Rab, li ena pouvwar lor tou kiksoz. Nou Rab, wa huwa bi kulli shay'in alim. Li konn tou kiksoz. Nou Rab, ki ete li? Li enn Raouf, li Rahim, li Ghafour, li Ghaffar. Sa Rab la ki nou pe koze, nou pe fer so ibadat la. Enn Rab ki Ghafour, Ghaffar. Selman li osi Sari'ul Hisab, li osi Shadidul Iqab. Li, so pinision li dir, e so account kan li pran, li pran li sari', li pran li swift. Wi. Me selman tansion nou panse, kouma dir, aster la, kouma nou pe fer ibadat, kouma dir, be, kouma dir, Allah subhanahu wa ta'ala pa la, li pa pe gete, li pa pe trouve. Non, pa krwar sa. Rabbul Alamin, so bann promes ki li'nn fer dan Koran ek dan Sunna, atraver Sunna de nou Rasoul, li ankor la, li pou realize, nou ena pou met le bon ekwasion. Kan nou met le bon ekwasion, nou pou trouv sa bann promes ki Allah inn fer la realize dan nou lavi. Rabbul Alamin, avan li adres avek Mousa alayhi salam, pa vre bann zanfan? Avan li adres avek Mousa alayhi salam, ki li dir? Li dir li, "Inni ana Rabbuk." Li prezant, li dir, "Mwa mo to Rab, Mousa alayhi salam. Mo to Rab." Li dir, "Ana Allah, mwa mo Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu." Savedir to Rab ki pou koz ar twa. Li dir, "Fastami' lima yuha," ekout bien seki to Rab pou revel ver twa. E nou ti finn explike, kan dir ekoute, vedir konpran, vedir met an pratik. Right la. Answit, li dir, "Tir so soulie," premie lord. "Fakhla' na'layk," tir to soulie. Answit, ki dir li? "Innani ana Allah, la ilaha illa ana." Pena personn ki enn vre ma'boud, exsepte mwa. Al-ma'boud vedir enn kiksoz ki dimoun fer so ibadat. Se pou sa ki dan Koran, mem nou dezir, nou dezir, inn apel li ma'boud dan Koran. Nou dezir, Koran inn apel li ma'boud, omoman enn dimoun, li soumet a so dezir dan lopozision lord Allah ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ziska ki li vinn esklav so dezir, savedir sa dimoun la, li'nn adopte so dezir kom enn ilah min dounillah, kom enn divinite dan plas Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, de plas dan Koran, 25:43, 45:23. Fasil pou aprann? Sanz so 10 ek so 1. 25:43, tir sa de la, avoy li par isi, tir sa kat la, avoy sa laba, li vinn 45:23. De plas dan Koran. "Ara'ayta man ittakhadha, afara'ayta man ittakhadha ilahahu hawa?" Eski to pa'nn trouv seki finn adopte zot dezir kom zot ilah? Ilah vedir maboud. Maboud vedir enn kiksoz ki nou vinn so esklav. E kan nou vinn dezir, nou vinn esklav pou nou dezir, sa dimoun la, linn asosie avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Enn dimoun, li kapav soumet devan so dezir kelkefwa. Me si linn vinn esklav so dezir, savedir la sa dimoun la, linn adopte so dezir kom enn maboud, vedir kom enn divinite, a ki linn vinn esklav pou sa divinite la. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir a Mousa alayhi salam, "Innani, an verite mwa, ana, ankor mwa, Allah, mo Rabbul Alamin, Allah," kan dir Allah, Al-Khaliq, Al-Razik, Al-Muhyi, Al-Mumit, Al-Mudabbir. "La ilaha illa ana," pena personn ki merit ibadat exsepte mwa. Right la? Aster li dir li, "Fa'budni," etablir ibadat zis pou mwa. Answit ki dir, "Wa aqimis salata li dhikri." Etablir salat kot ladan to pou fer zikrullah, oubien etablir salat kom enn zikrullah, ki salat, li enn fason ki fer enn dimoun rapel Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Li vinn ki ete la? Fer ibadat pou mwa, deziem lord. Trwaziem lord ki ete? Premie lord ki ete? Premie lord. Hein? Premie lord. Non, premie lord ki gagne Mousa ki ete? Tir soulie. Deziem lord, fer ibadat zis pou mwa. La ilaha illa ana fa'budni. Trwaziem lord, wa aqimis salata li dhikri. Ekoute, Mousa alayhi salam pe tann Rabbul Alamin direkteman, san okenn transmiter la. Wa kallama Allahu Mousa taklima. Allah finn koz avek Mousa alayhi salam, enn koze ki koze. Sa ki apel taklima. Savedir konfirm, le mo taklima konfirm ki Allah inn adres avek Mousa alayhi salam. Trwaziem lord, se wa aqimis salata li dhikri. Answit, li dir, katriem informasion, inna sa'ata la atiyatun akadu ukhfiha. Ki qiyama li pe vini, li pe vini. Right la? Akadu ukhfiha, Allah subhanahu wa ta'ala inn gard so dat an sekre. Kifer inn gard li an sekre? Kifer, bann frer? Kifer li pa'nn dir nou ki dat qiyama pou vini? Ninport ki ler li kapav vini. Sirtou kan Allah pe dir, "Iqtarabatis sa'atu wanshaqqal qamar." Dan Makka, ayat Souratul Qamar inn desann, 1400, mo ti dir 50 bann ane de sela, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Iqtarabatis sa'atu wanshaqqal qamar," ki qiyama inn vinn pre, wanshaqqal qamar, qamar inn fann ande. Me kan ti ariv sa mirak ki qamar inn fann ande, lalinn inn fann ande, kan sa? Dan Makka sa. Mazine kan sa. Lerla mo ti dir ki Rasoul inn dir, "Bu'ithtu ana was-sa'a kahatain," mwa ek qiyama, nou'nn et anvwaye ansam, nou'nn vinn ansam nou. Wi, bann ane inn vinn dir sa. 1450 bann ane inn fini traverse la. Selman nou, zot kone ki nou pe panse? Nou pe dir, "Be la, be mo ankor zenn, be la, ena enn ta zafer pou arive." Non. Samem ki qiyama, dan tafsir, qiyama pou vinn baghta. Ena enn mo apel baghta an arab. Ki vedir baghta? Suddenly. Ki apel suddenly? Kouma dir, fer kouma dir la, la, nou tou, nou pa kone ki demin, me inshallah, nou pou vinn fajar. E nou pou ale, nou pou dormi, seki pou fini manze, li pou al manze, seki pa ankor manze, li pou manze, seki pou al lor so YouTube, li pou asize ziska 2 er dimatin, apre li pou gagn somey, apre li pou rat fajar, lerla li pou dir, "Mo pa'nn resi leve," seki non, li, li pou ale, li pou lir so Soura Mulk, li pou fer so wazou, li met so fami asize, kapav nou pe al dormi, nou pa pou leve gramatin, nou pa pou releve. Anfin, tou kalite nou ena, pa vre? Seki apel baghta, enn kou nou leve gramatin, nou trouv qiyama inn vini. Sa ki apel baghta. Baghta ve pa dir ki, kouma dir, nou kapav prepare, non, pa pou gagn tan prepare. Me selman, ena bann gran sign ki pou arive avan. Right, la mo pou explik sa, inshallah. Kifer Allah inn kasiet dat la, kifer? Afin ki nou travay. Afin ki nou travay, parski li pou vini baghta. Hein? قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون. Hein? E kan Allah li desid pou pinir osi, sa osi vinn baghta mem, an sirpriz. Li pa pou vinn kouma dir dimoun pe gagn letan. Zot deza get sa video tsunami kan ti vini dan Indonezi? Hein? Se enn deskripsion, se enn senario dekrir dan Koran minisiezman. Kouma pe dir, "وهم يلعبون فأمنوا مكر الله." Allah pe dir dan Soura A'raf, Afa aminu makrallah, eski zot an pe, an sekirite kont le plan d'Allah subhanahu wa ta'ala? Allah dir, be kan bann la pe zwe dan lazourne, li pou vini pinision la, oubien bann la pe dormi, dan somey mem li vini. Sa ayat Koran la, se exakteman, e bann lezot ayat Koran, kot kan koz pinision Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, li pou vinn soudainnman, an sirpriz, ou trouv sa bann dimoun la pe zwe lor laplaz. Bann la kot ti kapav panse ki sa ler la, sa lamer la pou devid lor zot? Pe zwe, pe kriye, dan plin lamizman, exakteman seki Koran pe dir, wa hum yal'abun. Wa hum yal'abun. Allah pe dir zot pe zwe, mem pinision la pe vini. Ousa zot pe dormi? Alor, Koran sa. Sa Koran la, de nos jours, li ankor la. Allah so parol, li la. Ankor ena interaksion avek bann kiksoz ki marke dan Koran, li pou kontigne ziska zour Qiyama, ou ziska le zour kot Allah pou anlev sa bann ayat la depi dan soudour, vedir, bann ki konn par ker, mem li konn enn soura, de soura, tou pou anleve, e osi dan bann liv, kan ou pou ouver ou liv lakaz, pa pou ena ayat Koran ladan. Kan pou ariv sa? Sa kapav dir mwa kan pou ariv sa? Ki zot dir? Kan pou ariv sa? Kan pa pou ena aplikasion, inplemantasion enn de sa bann ayat Koran. Savedir dimoun li nepli inplemant Koran ditou, Allah subhanahu wa ta'ala pou anlev sa Koran. E sa se parmi osi bann sign kot Qiyama inn vinn pre. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li finn kasiet le zour du Qiyama kom enn sekre ki, dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala, akadu ukhfiha, ki mo'nn kasiet li mem, koumadir pe rod montre ki mem mwa osi mo'nn kasiet dat la. Pou fer konpran ki kalite sekre inn gard sa dat la. Selman ki fer, litujza kullu nafsin bima tas'a, afin Allah rekonpans sak nafs pou seki li'nn fer lor later, pou zefor ki li'nn fer lor later. E pa pou arive ki, koumadir, pou dir Bhai Omar so pwin inn ariv lor Bhai Ramjani, Bhai Ramjani so pwin inn tom lor Bhai Mahmoud, Bhai Mahmoud so pwin inn al lor Ahmad, Ahmad so pwin inn tom lor Nawaz, par erer, dan pe kopie, inn mal kopie, dan pe ekrir liv la, inn al met fos nom, lerla finalman bizin al rezistrar, al re-rezistre, non, inn mal ekrir dat, pa pou ariv koumsa. Bhai Mahmoud, sa pa pou koumsa. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Enn lagrin moutard dibien ou'nn fer, ou trouv li kot Allah subhanahu wa ta'ala. E enn lagrin moutard lemal ki ou'nn fer, ou trouv li kot Allah subhanahu wa ta'ala. Pa pou ena erer dan kopie, pa pou dir ena bann plas, bann farista ti'nn fatige ekrir. Telman dezobeisans, ousa telman bon aksion, li'nn fatige ekrir, malaika vinn kas enn poz, alor dimoun la pe kontign fer bon aksion, pa pe resi ekrir. Non, ni kote pozitif, ni kote negatif. Ni kote pozitif, farista pa pou fatige ar ekrir, e ni kote negatif osi, pa pou arive ki, koumadir, telman li pe ekrir, bhai la inn sorti, li'nn met lesans, li'nn servi so kas pou li al dezobeir Allah, li'nn al rode, rode, rod tifi la pou li fer zina, li'nn resi gagn tifi la finalman. Sa kou la pa pe gagn plas, li ale, li al fer tou zefor ki posib pou rod plas ki bizin, farista kontign ekrir mem. Tou sa minit la, minit de dezobeisans mem. Farista ekrir. Pa pou arive, farista dir, sa enn aksion la, mo'nn fatige ekrir. Non, pa pou ariv sa. Zour Qiyama, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, fayaqulu ha'umu iqra'u kitabiya, inni zanantu anni mulaqin hisabiya, ya laytani, mulaqin hisabiya, fahuwa fi ishatin radiya, fi jannatin aliya. Allah dir, zour Qiyama, kan nou pou gagn nou liv dan lame drwat, nou pou dir, "O Allah, mo ti ena yakin ki tou sa dibien ki mo'nn fer divan dimoun oubien an kasiet la, mo ti ena yakin, o Allah, li pou paret dan sa liv la e to pou amenn sa zour Qiyama e mo pou et rekonpanse." Sa ki gagn lame gos ki li dir, "Ya laytani lam uta kitabiya, wa lam adri ma hisabiya, ya laytaha kanatil qadiya, ma aghna anni maliya, wa halaka anni sultaniya, khudhuhu faghulluh." Zour Qiyama, kan gagn liv la dan lame gos, ki pou fer aster? Redir, "Retourn mwa aster. Sa enn kou la, mo pou fer bon, mo pou gagn li dan lame drwat, inshallah, ya Rab." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Non, to'nn manter." Parski si Allah ti trouve ki to pou fer sa bon aksion la, li pa ti pou donn twa lamor avan ki to fer tawba. Kan li donn twa lamor, to dan dezobeisans, e to'nn mor dan sa dezobeisans la, savedir si Allah donn twa 1000 lokazion, to napa pou fer tawba, parski Allah li pa zalim lor so bann serviter, Rabbul Alamin li pardone, li kontan pardone. Ay. Trwa kiksoz inportan ki nou pou pas lor la. Enn, aqimis salata li dhikri. Right? Deziem, inna sa'ata لآتية أكاد أخفيها. Right la. Parmi bann leson, bon, la ayat Koran la, mo ti finn explike semenn pase. Ena enn zafer, baraka. Baraka vedir az-ziyadatu fi rizq. Kan nou dir Koran li mubarak, setadir atraver sa Koran la, nou gagn barakat dan nou lafami, dan nou lakaz, dan nou rizq, dan nou dunya. Selman, nou, nou pa kapav deside ki kiksoz ki ena baraka ladan. Konpran bien. Dan Koran, Allah inn dir shajaratin mubaraka, zaytoun. Li dir, tahiyyatun min indillahi mubaraka, enn salam ki ena barakat ladan. Ki sa salam la? Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan salam ena baraka. Allah inn met baraka dan salam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, hal adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu ahbabtumuhu? Aw idha fa'altumuhu dakhaltumul jannah, aw kama qala Rasoul, eski mo ansegn zot enn kiksoz ki si zot fer li, hein, zot pou rant dan Jannah? Li dir, afshu salama baynakum, met salam, fane salam parmi zot, parski dan salam ena barakat, dan pie zaytoun ena baraka. Inna anzalnahu fi laylatin mubaraka. Koran inn desann dan sa lanwit ki ena baraka. Wa hadha kitabun, Koran, anzalnahu mubarak. Sa liv la ena baraka, Al-Koran. Inna awwala baytin wudi'a linnasi lalladhi bi Bakka, sa lakaz la ena baraka, Kaaba Sharif. Wa ja'alani mubarakan, Isa alayhis salam li mubarak, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam mubarak. Wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan, sa lapli ki tonbe la ena barakat. Savedir, bann kiksoz ki ena baraka, inn fini ansegne dan Koran ek dan Sunna. Pa nou ki pou al swazir sa miray la ena baraka, sa pie la ena baraka, oubien sa dimoun la ena baraka, non. Sa se premie leson konsepsionel. Kan nou lir sa bann ayat Koran kan pe koz baraka, Allah inn dir ki sa plas ki Mousa alayhis salam, Allah inn adres avek li, se enn plas ki ena baraka laba, lor sa montagn la. Li enn buqa mubaraka. Lezot plas inn dir shajara mubaraka. Enn lot plas inn dir layla mubaraka. Inn dir Koran mubarak, inn dir Isa alayhis salam mubarak. Se bann kiksoz ki Allah inn dir ena baraka, ki nou ena iman ki ena baraka, kiksoz ki pa'nn dir ena baraka, nou pa kapav dedwir par noumem, nou swazir bann kiksoz oubien bann plas, nou dir ena baraka ladan. Par nou, nou pa kapav fer sa. Leson nimero 1. Right. Linn dir, Allah inn dir Mousa alayhis salam etablir salat, pa vre? Etablir salat. Premie fwa Allah pe adres avek Mousa alayhis salam. Li dir li etablir salat. Komie hadis nou'nn site lor linportans salat ziska ler? 28. Komie plas ladan pe dir man hafaza, selwi ki prezerv so salat? Ki vedir prezerv salat? Hein? So roukou, so sijda, so wazou, apre so ler. So ler. E kan jamaat la pe dibout sa. Hein? Answit? Anplis, nou sa gagn jannat la sa. Selwi ki fer wazou, li perfeksionn so wazou, answit li fer de rakat namaz, avek so prezans despri e diker, jannat vinn obligatwar lor li, Sahih Muslim. Obligatwar, hein, pa pe dir non, li pou rant dan jannat, pe dir jannat vinn obligatwar lor li. Lerla mo ti dir, taler la, zour qiyama, nou pou dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, me to kone, nou, nou vinn apre, ya Rasoul, me shaytan ti boukou dan nou lepok. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, non, mo'nn ansegn zot bann plas pou gagn jannat, zot pou al ansam avek sahaba. Dan Koran, li fini dir, fa ulaika ma'alladhina an'ama Allahu alayhim. Allah ki dir, wa man yuti'illaha war rasoul, selwi ki obeir Allah ek so Rasoul, zour qiyama, li pou ansam avek bann kisannla? Ma'al anbiya was siddiqin was shuhada was salihin. Li pou ansam avek bann profet. Li pa'nn viv dan lepok profet, li pou ansam avek bann profet. Li pa'nn viv dan lepok bann sahaba, li pou ansam avek bann sahaba. Li pa'nn viv ansam avek bann shuhada, li pou ansam avek bann shuhada. Li pa'nn viv parmi bann pie, selman li'nn obeir Allah ek so Rasoul, li pou parmi bann pie zour qiyama. Li ti veridik dan so parol. Allah inn ekrir ki enn dimoun ki koz vre toultan. Li ti pe viv dan enn sosiete ki zot tou ti pe koz manti. Zour qiyama, li pou ansam avek bann siddiqin. Koran pe dir dan soura An-Nisa, verse 83. Get Allah kouma raham. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, wa inna min waraikum ayyam as-sabr. Bann ki pe vini deryer zot, bann zour, bann zour de pasians. Enn dimoun ki trap so din, li parey kouma enn dimoun ki trap sarbon, labrez dan so lame. Lerla Rasoul sallam dir, sa bann dimoun la, zot pou gagn 50 fwa rekonpans plis ki zot. Ar kisannla li ti pe koze la? Ar kisannla? Bann sahaba. Li dir zot pou gagn 50 plis ki zot. Bann sahaba, li enn tipe, kouma dir, enn ti ghayour, kouma dir, konne, enn ti zafer, kouma dir, ki? 50 fwa plis ki, 50 fwa plis ki bann dimoun parmi zot. E nou pou gagn 50 fwa bann dimoun ki parmi zot. Rasoul dir, non, pa parmi zot, parmi zot. Pa parmi bann la, parmi zot. Savedir bann la pou gagn rekonpans 50 fwa ki bann sahaba inn gagn. Alor, ki nou pou dir Allah? Nou pou dir nou vinn apre? Inn dir nou sa rekonpans la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, mo pou atann mo bann frer kot mo lafontenn. Bann sahaba dir, "Awalasna ikhwanukum ya Rasulallah? Ikhwanuk ya Rasulallah, eski nou, nou pa to frer?" Dir, "Non, antum ashabi, zot, zot mo sahaba. Ikhwani man amanu bi wa lam yarawni." Mo bann frer, se bann ki inn amenn iman lor mwa, zot pa'nn trouv mwa. Rasoul sallam pou atann nou kot so lafontenn. Selman fode pa nou azoute dan din, parski kan nou pe ariv kot lafontenn, pou ena bann dimoun pou tir zot, pou ris zot, pou elwagn zot avek lafontenn. Rasoul sallam dir, "Ummati, ummati, mo bann ummat sa." Bann farishta pou dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Innaka la tadri, innahum ahdathu ba'dak," aw kama qala Nabi sallallahu alayhi wa sallam dan hadis la, ki bann la inn invant bann kiksoz, zot inn fer bann inovasion apre twa. Savedir laport la, li ankor ouver. Nou dan lepok Rasoul oubien nou dan lepok apre. Alor, etablir swalat. Etablir swalat. Selwi ki so swalat bon, dan dunya tou kiksoz pou redrese, so karakter pou drese, so iman pou drese, so akhlaq pou drese, so aksion pou drese, so lekor pou drese. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Swalat, li elwagn enn dimoun, li elwagn enn dimoun, li protez enn dimoun, li anpes enn dimoun tom dan move kiksoz. E parski dan sa swalat la, Mousa alayhi salam, Allah inn koz ar li direkteman, pa vre? Ekout bien, hein? Allah inn koz avek Mousa alayhi salam direkteman laba, pou dir li etablir swalat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou, kan nou dan swalat, Allah koz ar nou direkteman. Pena okenn tradikter ant nou avek Allah dan swalat. Pena okenn tradikter ant nou avek Allah subhanahu wa ta'ala dan swalat. Ziska mem nou aprann nou tou ansam ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, "Inna Allaha yansibu wajhahu bi wajhi abdi," ki kan sa serviter la rant dan swalat, Rabbul Alamin vinn anfas ar li. Savedir li vinn pros avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Li vinn pros. Allah koz avek nou, an konversasion avek Allah subhanahu wa ta'ala, e Allah subhanahu wa ta'ala, li osi pe reponn nou kan nou pe lir Soura Fatiha. Ki nou le plis ki sa ankor? Swalat la, etablir swalat. 50 fwa swalat ti gagn dan Miraj. Mo dimann mwa, ya Allah, kouma mo ti pou fer? 50 fwa swalat, bizin res dan mousalla, hein? Si 50 fwa swalat ti obligatwar lor nou. Hein? Be la 5, nou pa pe gagn dimoun. Be si 50 ti obligatwar, ki ti pou nou halat? Mo sey imazinn enn kou 50 fwa swalat obligatwar lor nou. Selman get rahmat Allah. Get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so traka, li'nn ale, baze lor konsey ki Mousa alayhi salam inn dir li. Bann la pa pou kapav, 50, zot pa pou kapav. Al dir Allah, alez sa kantite la, ziska li vinn 5. Ou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala dir? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fini vinn 5, Mousa alayhi salam dir li, to bann ummat pa pou kapav 5 fwa swalat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam retourn kot Allah subhanahu wa ta'ala. Kone ki Allah subhanahu wa ta'ala dir li? Dir li, pa pou kapav sanze, aster, wa hiya khamsun, wa hiya khams, wa hiya khamsun, wa hiya khamsun. Allah dir li koumsa, dir Rasoul sallam, pa pou kapav, aster 5 se dernie benchmark, zot bizin kapav fer 5, e se enn kantite ki tou dimoun kapav fer, li res dan Moris, oubien li res dan Sri Lanka, oubien li res dan Al-Aqsa, li res dan Alaska, li res dan Lamerik, li res dan Lenn, dan Pakistan, dan Larabi, 5 fwa swalat, tou dimoun pou kapav fer. Si ena dimoun pa pou kapav fer, zour kiyamat, li dir, Allah, mo pa'nn kapav fer. Non, kapav fer. Allah inn sanz fason fer swalat dan lager, selman swalat inn res obligatwar. Allah inn sanz fason fer swalat dan lager. Enn sel rakat an jamaat, answit al fer namaz la enn par enn par zot mem, lot jamaat rantre vini fer swalatul khawf, me selman swalat so obligasion pa finn sanze, inn res obligatwar. Dan sa halat la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dimoun la malad, li fer asize. Li pa kapav fer asize, li fer dormi. Li pa kapav bouze dan somey, li bouz li avek so lizie osi, li fer swalat. Selman swalat la res obligatwar lor sa dimoun. Li pa sanze. E si sa swalat la inn drese dan nou lavi, boukou kiksoz pou vinn fasil. Sa konsernan swalat. Aster zikrullah. Li dir, "Wa aqimis salata li zikri." Ah, sa ki to fer zikrullah azza wa jal. Si mo pa fer erer, Sheikh Imtiaz inn koz lor zikrullah zordi. Sa inn fer Jumma isi. Li pa'nn koz lor zikrullah zordi. Mo panse, savedir kan pe dir zikrullah, get bann, mo donn zot kelke zikrullah, salat, zikrullah. Quran, se zikr. E zikrullah, sa ki nou fer tasbih dan nou lame. Mo donn zot kelke zikrullah. Rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, ki li'nn dir, ahabbul kalami ila Allahi arba. Parol ki Allah pli kontan. Ki sa bann parol la? Kat parol ki Allah pli kontan. Hein? Alhamdulillah. Konbien fwa nou'nn fer li zordi? Sakenn li, mo pa bizin repons sa, pa bizin dir mwa, mo'nn fer 100, lot dir mwa mo'nn fer 10, lot dir mo pa'nn fer, non. Mo pe zis provok enn refleksion. Konbien mo'nn fer zordi? Meyer parol ki Allah pli kontan sa. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. E nou Rasoul, ou kone sa sam ki'nn dir, li dir, mem zot koumans par Allahu akbar, la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, pena okenn problem. Dan ninport ki lord zot anvi dir li, dir li. Selman dir li. Konbien fwa? Zordi vandredi, ti bizin ogmant daroud lor Rasoul sallam. Konbien fwa nou'nn fer? Konbien fwa? 20? 30? 20 la, deza li dan sunna sa, toulezour. 10 fwa lematin, 10 fwa tanto. Sa 10 ek 10 la fer 20. Me inn dir ogmant daroud lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sakenn li bizin kone konbien fwa li'nn fer, li pe fer, li pa pe fer. Kouma pou kone konbien li'nn ogmante, li pa'nn ogmante? Sa se zikrullah. Right. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan lot hadith, li dir, ahabbul kalami ila Allah, enn lot hadith aster, subhanallahi wa bihamdihi. Kat parol ki ete, ahabbul kalami ila Allah, parol ki Allah pli kontan, arba, kat. Sa kat la nou'nn fini dir. Dan deziem hadith dan Sahih Muslim, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ahabbul kalami ila Allah, subhanallahi wa bihamdihi. Konbien fwa nou'nn fer li? E selwi ki dir 100 fwa subhanallah wa bihamdihi lematin, hein, tou so pese pardone, mithla zabadul bahr, mem sa pese la, li kantite lekim de lamer. Nou kapav kont lekim de lamer, kapav konte sa? Li inkontab. Si selwi ki fer 100 fwa subhanallah wa bihamdihi. Ki pozision? Ay. Alor, meyer zikr ki ete? La ilaha illallah. Konbien fwa nou'nn fer li zordi? Lerla ki, be, nou bizin enn ti checklist. Samem ki mo ti apel enn ti checklist, savedir enn dimoun, li kone ki bann hadis fer li gagn jannat, li met sa divan li lor latab. Zot tou kapav pase kan pe bwar dite, chek enn kout zordi ki aksion mo pou kapav fer ladan. Mo pe pans, mem mo ti pe pans enn proze, sa hadis ki dir kat aksion ki nou fer, nou rant dan jannat. Ki sa kat aksion ki nou fer? Nou rant dan jannat la. Salam Azimi. Hein? Gard roza? Swiv enn mayet? Vizit enn malad? Donn enn dimoun a manze. Selwi ki sa inn zwenn dan li sa kat kalite la, li rant dan jannat. Mo dir nou bizin fer enn proze kot nou pous bann frer pou fer sa kalite aksion. Sa se enn aksion, me ena 28 aksion zot deza ena pou rant dan jannat par lord Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, enn dimoun aster, mo mem mo pa mazinn 28 la. Les mo pe dir zot, mo mem, mo bizin tou kou mo al ouver papie la, mo gete dan sa bann aksion la, ki bann aksion ki mo kapav fer, pou mo al fer li. Savedir si nou, alefet, mo dir nou pena papie la, ki arive? Fini. Bann hadis la inn fini, miray inn reziste. Non, li pa'nn fini. Tansion, zot krwar inn fini. Miray inn reziste. Vantilater inn reziste. Malaika inn reziste. Nou pa'nn fer li, sa nou problem. Nou pa nou le rant dan jannat, sa nou problem. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou bann mwayin ki nou rant dan jannat. Dakor la? Isi osi parey pou zikrullah. Ki kantite zikrullah ena, ki kantite benefis? Mo pa konpran nou kominote, kouma li kapav fer enn zikrullah, li dir hou, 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 hou. Mo pa konpran. Mo esey konpran, parfwa mo pa pe kapav konpran. Mo pa, enn dimoun kapav explik mwa. Nou ena Allahu Akbar, Allahu osi pena dan zikrullah. Amwin ena bann zikrullah ki Rasoul inn kasiet, inn montre sertin dimoun, oubien inn montre sertin sahaba, apre bann la inn ansegne. Posib sa? Non, li posib ki Rasoul inn kasiet nou sertin kiksoz, li montre sertin dimoun, posib sa? Me kouma kapav mousalman dan 2021, li konn servi Facebook, li konn servi YouTube, li konn servi portab, li konn servi loto, tou bann ser inn konn kondir, selman nou ankor aksepte enn majlis zikr, kot pe fer zikrullah swadizan, apre dir Allahu, Allahu, Allahu. Kouma kapav sa? Wi, Allahu vedir Allah. Kot zikrullah ladan? Kot eloz Allah ladan? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn ansegn nou zikrullah azza wa jal. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, enn hadith. Enn lot hadith, subhanallah wa bihamdihi. Enn lot hadith, kalimatan khafifatan ala lisan, thaqilatan ala al-mizan, habibatan ila ar-Rahman, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Ki ete sa? Mo redir hadis la. Kalimatan, de parol, khafifatan, tre leze, ala lisan, lor lalang. Thaqilatan, lour, fil mizan, lor balans. Habibatan ila ar-Rahman, e ki Allah tre kontan. Sa de parol la? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Ah, nou kit sa, nou al invant illa, illallah, illallah, excepte Allah, excepte Allah, excepte Allah, ki zafer excepte Allah? Mwa, seki mo pe dir li, seki fer gagn per, seki nou dan 2021, e nou pe trouv sa pe kontigne, e li vinn live tou. Savedir non-mizilman tou pe gete. Savedir si enn Arab dan Lezip, dan Lasiri, ki li konpran, li get sa program la, li dir, "Be, ki bann la pe dir la?" Bann la pe dir, "Hu, hu, hu, illallah, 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 illallah." Mo pe poz mwa kestion, enn dimoun ki dan pei Arab, kan li asiste enn zafer koumsa, li pou dir, "Be, ki bann la pe dir? Ki bann la pe dir?" Haq, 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 be haq vedir verite. Al-Haq vedir Allah subhanahu wa ta'ala, so enn parmi so bann nom, Al-Haq. Mem nou dir Al-Haq, se enn zikrullah sa. Inn ansegne par Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kantite zikrullah ki nou Habib inn ansegne nou, si nou ena pou fer, nou pou bizin kit tou nou travay, nou asiz dan masjid, nou fer zikrullah. Kantite ki inn ansegne, ki aprouve, ki tou nou oummat aprouve. Selman nou al swazir enn zikrullah ki pa kone kot inn sorti, answit, selwi ki pa fer sa, li vinn dan legarman. Subhanallah. Nou fer enn kriter ki pa kriter vinn kriter, answit nou met dimoun dan legarman atraver sa kriter la. Alor, zikrullah azza wa jal, ena boukou hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, fini ariv ler. Selwi ki dir 100 fwa, "La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir," 100 fwa par zour. Kanat lahu adla ashri riqab. Li pou gagn rekonpans ki linn liber 10 esklav. Wa kutibat lahu mi'atu hasana. Pou ekrir pou li 100 hasana, bon aksion. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a. Pou efas 100 pese, pankor fini. Wa kanat lahu hirzan min ash-shaytan yawmahu. E li pou gagn proteksion avek Allah kont Shaytan sa zour la. Hatta yumsi, ziska lapremidi. Wa lam ya'ti ahadun bi afdala mimma ja'a bihi illa ahadun amila akthara min dhalik. E personn pa pou pli meyer ki sa dimoun la, exsepte enn selwi ki fer pli boukou sa zikr la. Me nou anvi fer li an jamaat mem. Ale, fer koumadir nou pa pou lager sa zafer fer li an jamaat la. Me fer zikrullah ki'nn aprouve. Fer 100 fwa la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Fer 100 fwa subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Fer 100 fwa subhanallah walhamdulillah. Fer 100 fwa zis subhanallah, subhanallah, subhanallah. Fer 100 fwa alhamdulillah, alhamdulillah. Fer bann azkar, bann zikrullah ki'nn aprouve par nou Habib sallallahu alayhi wa sallam. Fer koumadir nou pa pou diskit lor masla, bizin fer li an jamaat, pa fer an jamaat. Mo pa pe dir bizin fer, pa bizin fer. Fer koumadir nou pou les sa ale. Omwin fer enn zikrullah ki aprouve dan kitab avek dan sunna. Me 2021, mousalman dan lemond ankor pe aksepte sa kiksoz la. Alor, nou pou aret la pou azordi lor zikrullah, nou res enn masla dan sa leson la, se konsernan bann sign qiyama. Inshallah, nou pou explik aster konsernan qiyama, ena trwa kalite sign, kat kalite sign qiyama. Ena kat kalite sign qiyama. Ena enn kalite sign qiyama, ena trwa kalite ladan tipti sign, ena enn kalite ladan gran sign. Dan sa trwa kalite sign ki peti sign la, ena enn bann ki fini, sign la inn fini, ena enn bann ki pankor arive, ena enn bann ki'nn arive e li repete. Konbien kalite sign qiyama nou ena? Kat. Trwa ladan, se bann ti sign. Enn ladan, se bann gran sign. Savedir gran sign qiyama vedir enn pou vinn apre lot e qiyama pou vini. Sa se bann gran sign qiyama. Dan bann peti sign qiyama, ena trwa kalite. Enn ki'nn fini arive, par exanp, iqtarabatis sa'atu wanshaqqal qamar, kot lalinn inn fand, sa se enn sign qiyama ki'nn fini, right? Deziem, se sign Qiyama ki pa ankor arive, pa ankor arive. Par exanp, ki bann dezer dan Jaziratul Arab, vedir dan peninsil Arabi, so bann dezer pou vinn larivier ek verdir partou, par exanp. Pa ankor arive. Ena enn bann ki fini arive e pe rearive ankor. Trwaziem sign, trwa kalite sign Qiyama ki peti, e ena enn katriem kalite sign, se bann gran sign, inshallah. Semenn prosenn, direkteman, nou pou rant lor sa bout Qiyama ki Allah inn dir Mousa alayhis salam, "Inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kulla nafsin bima tas'a", ki Allah finn kasiet an sekre e personn pa kone kan Qiyama pou vini, afin ki li rekonpans bann dimoun seki zot inn fer lor later. Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفاه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا، اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان الله وبحمده. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.